gæðin eru ótrúlega góð. Getur tekið hérna í hráfælum, þannig að þú ert að fá mjög góðar upplýsingar í alla teikningu í myndinni sem þú þarft. Í samanburði við stóru vélarnar þá er þetta náttúrulega ekki alveg sambærilegt, en mjög nálægt í. Og það er ótrúlega skemmtilegt að sé komið svona lítil vél sem er svona full af gæðum.